Good. Shabbat Shalom. Welcome to the Wimbledon Synagogue, especially those who are joining us online. I know it is a colder evening and it is very nice to sit at home and in front of the screen, so I hope you will find the service meaningful in your homes, and welcome also to you here in the sanctuary. We begin our service on page 100 with singing Matovu, followed then by a journey through our Kabbalat Shabbat service, Welcome Shabbat, into our hearts and souls. Matovu Lecha Yaakov Mishkenotecha Yisrael. Matovu Ohalaich Leah Mishkenotayich Rachel. Matovu Ohalecha Yaakov Mishkenotecha Yisrael. And before I invite Chaim to light the Shabbat candles, join me on page 97 for the second reading, where it says, "Our God and God of our ancestors, we are all Israel. In your service we have become old in experience and young in hope. We carry both in the deepest places of our hearts and minds. On this Shabbat day, we turn to you with eyes newly open, with hope reawakened, shrugging off the layers of worry and doubt that have closed about us. We are all Israel, created by your promise, raised in your blessing, fulfilled by your task, refreshed by the Shabbat of your love. We are all Israel, holy by your word, wise through your Torah, righteous through your commands, renewed by the Shabbat of your rest. On this Shabbat day, keep us, and this Shabbat day, remember us, as we keep and remember the Shabbat day that makes it holy." And if you're able to, please rise. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kiddushanu b'mitzvotav v'tzivanu le'adlik ner shel Shabbat. Amen. Shabbat Shalom. You may be seated. On page 106, we have the wonderful poem, Mipiel, from the mouth of God, blessing for all Israel. Ein adir k'Adonai ve'ein Baruch ve'ein Amram, ein gedola k'Torah ve'ein dosheha k'Yisrael, mipiel yevorach kol Yisrael, mipiel yevorach kol Yisrael, ein melech k'Adonai ve'ein Navi keven Amram, em segula k'Torah, ve'en oskeha k'Yisrael, mipiel yevorach kol Yisrael,
מפיאל, מפיאל, יבורך כל ישראל, אין מלך אדוני, ואין נביא כבן עמרם, אין סגולה כתורה, ואין עוסקיה כישראל, מפיאל, מפיאל, יבורך כל ישראל, מפיאל, מפיאל, יבורך כל ישראל, אין פורק אדוני, אין צדיק כבן עמרם, אין קדושה כתורה, ואין רוממיה כישראל, מפיאל, מפיאל, יבורך כל ישראל, מפיאל, מפיאל, יבורך כל ישראל, אין קדוש כאדוני, ואין רבי כבן עמרם, אין שמירה כתורה, ואין תומכיה כישראל, מפיאל, מפיאל, יבורך כל ישראל, מפיאל, מפיאל, יבורך כל ישראל. And on page 109, just one page over, we have Yedid Nefesh. Yedid Nefesh, Afarachaman, Meshoch Avdecha, El Retzonecha, Yarutz Avdecha, Kemo Ayal, Yishtachavel, Mul Hadarecha, Erev lo yedidotecha, minofet tzuv v'chol ta'am, Adonai ziv ha'olam, nafshi cholat ahavatecha, ana elna refana la beharod la noham zivecha astid v'tidrape v'haita la simcha dolham Adik Yemuna Rachamecha V'chusana al Ben Ahuvecha Ki ze kama nichsovti lirot betiveret uzecha Ele chamda, chamda libi, v'chusana, ve'altid alhem. Iga elhin uvros havivi alai etzukat shalomecha ta'i eretz mikvodecha nagila nismecha bach ma'ehov kiva mohed v'choneinu ki me'olam. And we continue on page 111 with Psalm 95, Lechuna Ranana.
לכו נרננה לאדוני, נריע לצור ישנו, נקדמה פניו בתודה, בזמירות נריע לו, כי אל גדול אדוני, ומלך גדול על כל אלוהים, אשר בידו מקרי הארץ, וטוב הרים לו. אשר לא הים והוא עשהו, ויבשת ידיו יצרו, בואו נשתחווה ונכרע, נברכה לבני אדוני עושנו. כי הוא אלוהינו, ואנחנו אמרתו וצאן ידו היום, בקולו תשמעו. Next page. שירו לאדוני שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני ברכו שמו, בזרו מיום ליום ישועתו, סברו בגויים כבודו, וכל העמים נפלאותיו, כי גדול אדוני ומהולל מאוד, נורא הוא על כל אלוהים, נאי נאי נאי, כי כל אלוהי העמים אלילים, ואדוני שמיים עשה, עוד בהדה לפניו, עוז בתפארת במקדשו. הבו לאדוני משפחות עמים, הבו לאדוני כבוד ועוז, הבו לאדוני כבוד שמו, זהו מנחה, ובואו להצרותיו ידי השתחוו לאדוני בהדרת קודש, חילו מפניו כל הארץ, אמרו בגויים אדוני מלך, אף תיכון תבל בל תימות, ידין עמים במי שערים, ישמחו השמיים ותגל הארץ, ירם הים ומלוא יעלו שדי, וכל אשר בו אסיר עננו כל עציה לבני אדוני, קיבה לשפוט הארץ, ישפוט אבל בצדק, ועמים באמונתו, ידי And when we turn to page 121, find the words of Lecha Dodi, come, my friend, to greet the bride, to welcome in the Shabbat Eve. Lecha Dodi likrat kala penei Shabbat nekabela, Lecha Dodi likrat kala penei Shabbat nekabela, shamo v'zacho bedibu echad hishmiyanu, el hameyuchad Adonai echad, u'shemo echad l'shem ol tiferet, ve'elitilha Lecha Dodi likrat kala penei Shabbat nekabela, Lecha Dodi likrat kala penei Shabbat nekabela, likrat Shabbat lechu v'nelecha ki mekor haberacha merosh mikedem, nesucha sof maaseh v'machshavat tchila.
Lecha dodi likrat kala Pnei Shabbat nekabela Lecha dodi likrat kala Pnei Shabbat nekabela Hitoreri kiva orech kumi ori uri Sheyedaberi kevod Adonai Alaich nigla Lecha dodi likrat kala Pnei Shabbat nekabela Lecha dodi likrat kala Pnei Shabbat nekabela. Please rise. Moi v'shalom ateret bala gam v'simcha u'v'tola toch emunei am segula boi chala lecha dodi likrat kala pnei Shabbat nekabela lecha dodi likrat kala pnei Shabbat nekabela. Please remain standing as we turn directly to page 127 for the Barichu. Na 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 ya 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 la la na na ya na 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 ya na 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 ya na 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 Baruchu et Adonai Hamevorach Baruch Adonai Hamevorach Leolam Vaed Vaed Yadadai Dai Dai Yadadai Dai Dai Yalalai Nai Nai Yadanai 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 Nai Nai. Thank you. Please be seated. And on page 128, the first blessing before the Shema. Blessed are you, our God and Creator, Sovereign of the universe, whose words bring on the evening twilight, who opens the gates of dawn with wisdom, and with foresight makes time pass and seasons change. Your plan sets the stars and their courses in the sky, creating day and night, turning light into darkness and darkness into light. You make the day fade away and bring on the night, separating day and night. You are the ruler of hosts of heaven. Blessed are you, God, who brings on the evening twilight. Baruch atah Adonai, hama'arif achavim. Ahavat olam, Beit Yisrael amcha ahavta. Torah u'mitzvot, chokim u'mishpatim, otanu limadeta. Al ken Adonai Eloheinu b'shochbeinu uv'kumeinu, nasiach b'chukecha, v'nizmach v'na'aloz b'divrei Toratecha u'mitzvotecha, v'chukotecha le'olam va'ed. Ki hem chayenu ve'orech yameinu, uvahem negei yomam v'layla, v'ahavatecha al tasir mimenu le'olamim. Baruch atah Adonai, ohev et amo Yisrael. Blessed are you, God, who loves your people Israel. Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai, Adonai Echad. Baruch Shem Kavod, Shem Kavod, Malchuto, Leolam, Leolam.
ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. And we're on page 134, in the middle of the page. Then you will remember all my commands. למען תזכרו, ועשיתם את כל מצוותיי, והייתם קדושים לאלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם. אמת ואמונה. וכל זאת וקיים עלינו, כי הוא אדוני אלוהינו ואין זולתו, ואנחנו ישראל עמו. העושה גדולות עד אין חקר ונפלאות עד אין מספר, וראו בניו גבורתו, שברו והודו לשמו ומלכותו ברצון קיבלו עליהם. משה ומרים ובני ישראל לך ענו שירה בשמחה רבה, ואמרו כולם, מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נדע בקודש, נורא תהילות עושה פלא. מלכותך אדוני אלוהינו, ראו בניך על הים, יחד כולם הודו והמליכו ואמרו, אדוני ימלוך לעולם ועד. ונאמר, כי פדה אדוני את יעקב וגואלו מיד חזק ממנו, ברוך אתה אדוני גאל ישראל. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום, לשלום, והעמידנו מלכנו לחיים, וברוס עלינו סוכת שלומך, וברוס עלינו סוכת שלומך. אמן. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום, לשלום, והעמידנו מלכנו לחיים, וברוס עלינו סוכת שלומך, וברוס עלינו סוכת שלומך. Amen. Blessed are you, God, spreading the shelter of peace over us, over your people Israel, and over all the world. And we're on page 137 for the words of the Vishamru. If you want, please join me. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ביני ובין בני ישראל אותי לעולם, אותי לעולם, אותי לעולם. ושמרו בני ישראל
את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. כי 6 ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ, ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. וביום השביעי שבת וינפש, שבת וינפש, שבת וינפש, ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. And we now turn towards the Amidah, which you can find on page 140 and the following pages, and if you are able to, please rise. Adonai sefata tiftach ufi agitei latecha. Adonai sefata tiftach ufi agitei latecha. Baruch atah Adonai Eloheinu ve'Elohei avotenu ve'Elohei imotenu, Elohei Avraham, Elohei Yitzchak, Elohei Yaakov, Elohei Sarah, Elohei Rivka, Elohei Rachel, Elohei Leah, Ha'el Hagadol, Hagibor v'Hanora, El Elyon, Gomel Chasadim Tovim, Konei Hakol, Vezocher Chazdei Avot ve'Imahot, Umevi Goel Livnei Bnehem, Lemahan Shemo ve'Ahava, Melech Ozeh Moshio Magen, Baruch atah Adonai, Magen Avraham, Poket Sarah. אתה גיבור לעולם אדוני, מחיים את תימת הרב להושיע, משיב הרוח ומוריד הגשם, מחכל חיים בחסד, מחיי מתים ברחמים רבים, צומח נופלים ורופא חולים, ומתי אסורים, ומקיים אמונתו לשני עפר, מי כמוך בעל כבוד, ומדום מלך, מלך ממיד ומחיה, ומצמיח ישועה, ונאמן אתה להחיות מתים. ברוך אתה אדוני מחיי המתים. אתה קדוש ושמך קדוש, וקדושים בכל יום יהללוך סלע. ברוך אתה אדוני האל הקדוש. אתה קידשת את יום השביעי לשמך, תכלית מעשה שמיים וארץ, וברכתו מכל הימים וקידשתו מכל הזמנים, וכן כתוב בתורתך, ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם, ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישפוט ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה. ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. Our God and God of our ancestors, may our rest be pleasing to you. Make us holy by doing your commands, and let us share in the work of your Torah. Make us content with your goodness, and let our souls know the joy of your salvation. Purify our hearts to serve you in truth, in your love and goodwill. Let us inherit your holy Shabbat, and may all Israel who seek holiness find in it their rest. Blessed are you, God, who makes the Shabbat holy. Baruch atah Adonai mekadesh ha-Shabbat. רצה אדוני אלוהינו בעמך ישראל ותפילתם שאה, וברחמך הרבים תחפוץ בנו, ותשרה שכינתך על ציון, ותחזינה עינינו בתשובך לציון ברחמים. ברוך אתה אדוני המחזיר שכינתו לציון.
מודים אנחנו לך, שאתה הוא אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו לעולם ועד. צורנו צור חיינו ומגן ישענו אתה הוא לדור ודור. נודה לך ונספר תהילתך על חיינו המסורים בידיך ועל נשמותינו הפקודות לך. ועל ניסיך שבכל יום עמנו ועל נבלותיך וטובותיך שבכל עד ערב ובוקר וצהריים. הטוב כי לא חלו רחמך, המרחם כי לא תמו חסדיך, כי מעולם קיווינו לך. Page 148. ועל כולם יתברך ויתרומם ויתנשא תמיד שמך מלכנו לעולם ועד. May every living being thank you. May they praise and bless your great name and truth. For you are the God who saves and helps us. Blessed are you, God, known as goodness, whom it is right to praise. Baruch atah Adonai, hatov shemcha ulecha na'eh lehodod. Shalom Rav al Yisrael Amcha Tasim Leolam. Shalom Rav al Yisrael Amcha Tasim Leolam. V'tov beinecha levachech et Amcha Yisrael b'chol ed u'b'chol sha'ah b'shlomeh. Shalom Rav al Yisrael Amcha Tasim Leolam. Shalom Rav al Yisrael Amcha Tasim Leolam. Baruch atah Adonai hamavarech et amo Yisrael b'shalom. And we have a short moment for our private prayers, and you may be seated. יהיו לרצון אמרי פי, והגיון ליבי לפניך, Adonai tzuri v'goali. May the words of our mouth and the meditations of our hearts be acceptable to you, O God, our rock and our Redeemer. So, there I was, driving home the streets of Wimbledon last night. It's that time of the year, isn't it? The air's got a proper chill to it. The leaves are doing that crunchy dance of death on the pavement. And there it was. A neighbor has put up a 12-foot inflatable spider on its lawn. Its eyes glow purple. Very festive. The whole world has gone spectacularly spooky. Demons in the supermarket, plastic skeletons hanging from doorways, enough fake cobwebs to wrap a double-decker bus, and it gets a religious following thinking. Here we are in Judaism. We've just finished the most intense, spiritually demanding marathon of the year. We have done the solemnity of Rosh Hashanah, the fasting and repenting of Yom Kippur, the pure earthly joy of Sukkot. We have barely packed away the lulav, and just as we catch our breath, the rest of the world bursts out with, well, with this.
ghosts, witches, little children dressed as superheroes demanding sweets with menaces. Let's be honest. Halloween in Judaism make for a slightly awkward neighbors. We are not, as a rule, big on celebrating the undead. We've got our own supernatural stories, of course. Dybuks, golems, fiery angels. But we tend to treat them with a healthy dose of, let's not mess with that, thank you very much. Our spooky stuff isn't really for fun. It's serious business. So, what's a Jew to do with this night of professionally organized fright? We could just turn off the lights, pretend we're not at home. That's what we do. Eat the emergency chocolate we've bought just in case. Or we could look a little closer, because underneath all the plastic fangs and sticky sweet corn syrup, the absolute core of Halloween is the costume, the mask. And masks? Oh, masks we understand. Think about it. The one time a year we do wear costumes is Purim. We dress up, we make noise, we drink. It looks a bit like Halloween's cousin. But the reason is completely different. Almost the opposite. On Halloween we put on a mask to hide who you are. You become a monster, a vampire, or a film character. But on Purim, we put on masks to celebrate a truth that was hidden. The entire Purim story is one giant masquerade. God's name isn't mentioned once in the whole Megillah. Not once. God is wearing a mask. Esther is wearing a mask, hiding her Jewish identity. Haman wears the mask of a loyal servant. And the miracle itself is disguised as a bit of a palace politics. So we wear costumes on Purim not to hide, but to celebrate that even when life looks chaotic and God seems absent, there's a hidden divine plan working underneath it all. Then there's another costume we wear. On Yom Kippur, some follow the tradition to wear a white kittel. It's a simple white robe. If you ask me, it's spooky in its own way. It's the costume of an angel, but it is also the costume we're buried in. On the holiest day of the year, we dress up as the dead. Why? Not to scare the neighbors, of course not. We wear it to strip away every other identity we have. We're not a doctor or a lawyer or a parent or a boss. We're not our fancy clothes or our important job. We are just a soul, a pure, vulnerable soul standing before God. The kittel is a mask that reveals who we truly are underneath everything else. Halloween is about putting on a mask to get a treat. It's an external act for an external reward. Judaism looks at our masks and asks much more profound and honestly a much spookier question. Which mask are you wearing every single day? That's the real ghost story, isn't it? The truly frightening thing isn't the inflatable spider on the lawn. It's the fear that we might get so used to our daily masks that we forget what our real face looks like. The I'm fine mask when we are breaking. The I'm in control mask when we are lost. The I don't care mask when we are deeply hurt.
The fear is that the mask becomes the face. So let the world have its own night of fun and fright. It's a bit of a harmless theater. But for us, as the night gets longer and the world gets darker, the challenge is a different one. It's not about putting on a costume, it's about having the courage to take it off, to practice unmasking, to be real with ourselves, with each other, and with God. That's the real work. And the treat you get at the end, it's not a tiny chocolate bar. It's your own soul. And that's the sweetest thing of all. Shabbat Shalom and Happy Halloween. And so I invite you to join me for the concluding part of the service. And we turn, please, to page 310. If you are able to, please rise for the Aleinu. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצא בראשית, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לבני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, שהוא נוטה שמיים ויוסד הארץ, ומשה ויקרו בשמיים ממעל, ושכינתו זו וגובר מרומים, הוא אלוהינו אין עוד, אמת מלכנו אפס זולתו, ככתוב בתורתו, וידעת היום והשבות אל לבביך, כי אדוני הוא האלוהים בשמיים ממעל, ועל הארץ מתחת אין עוד, ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו אחד. So it's 2 pages. This is the first. Oh, yeah. The soul of the righteous are in the hands of God, and no harm shall come to them. God, source of compassion, you give life in which joy and sorrow are mingled, and send death with its promise of eternal peace. We mourn this week the death of Leonard Glaser, husband of Sheila, father of Adam and Robert, father-in-law of Emma and Naomi, grandfather of Eli, Harris, Rachel, Isabella, and Jacob. The funeral will be on 1 o'clock on Sunday the 2nd of November at Western Cemetery, Bull Cross Ride in Walton Cross. Hilary Clift, friend of Vivian and Ed Spevok. Ian Reed, friends of Vivian and Ed Spevok. Andrea Leah Brown, mother of Sarah Blonstein, sister of Vivian Seymour and Shirley Anderson, and grandmother of Sonny and his wife Angelina. Penny Feinstein, mother of Alice and grandmother of Emma Winters. Egrina Jenny Leonard, mother of Vivian, mother-in-law of David, grandmother of Andrew and Sophie. Patricia Mary Hurst, mother of Martin Hurst. May you comfort the family and all who mourn for them. May God, who is full of compassion, whose presence is over us,
Cover them in the shelter of your wings forever, and bind them in their souls in the gathering of life. We remember at this time all those who are once share with us the joys and challenges of life, but who are with us no longer. May their souls shine like the brightest of heavens. We thank you for all you have gave them during their life. We think especially of those who died at these times in years past. Annie Solomon, mother of Pauline Yeloff. Bernard Ismay, father of Kim Ismay. Augusta Reed, mother of Carla Coleman. Peggy Hips, mother of Yvette Ball. John Oppenheimer, father of Jonathan Oppenheimer. Ado Ribre, father of Jacqueline Conheim. Eli Ribre, mother of Jacqueline Conheim. Phyllis Rothbach Gray, mother of Roger Gray. Bella Rogers, mother of Joseph Rogers. Enya Goldman, mother of Stephen Goldman. Constant Livingston Simon, grandmother of Cara Kane. Aubrey Colling McEwen, husband of Anita Steiner McEwen. Herta Simpson, Simonson, mother of Melvin Simonson. Marianne Dembitz, mother of John Dembitz. Zichronam Libracha. May the memory of their love and guidance be a source of enduring blessing. In loving memory, we sanctify your name and say the Kaddish on page 316. יתגדל ויתקדש שמי רבה, בעלמא דברך חיותי וימליך מלכותי, בחייכון וביומכון ובחיי דכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהי שמי רבה מבורך לעולם לעלמי עלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתהלל ויתהלל שמי דקדושה בריחו, לעילה מכל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, תאמרן בעלמא ואמרו אמן. יהי שלום רבה מן שמיה, וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום, עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. Please be seated. So tomorrow we've got the Civic service at 10:30 in the synagogue. And so tomorrow the big service, and also the service will be live streamed. And then next week we have Bar Mitzvah. So please join us also then for Johnny's Bar Mitzvah on the 8th of November. And then on the week later is our Remembrance Shabbat. So the Jewish communities have always, after the 11th of November, also a Shabbat service in honor of those who gave their lives in the two big wars and the wars afterwards. So please join us as well for those. Thank you. And we conclude our service on page 306 with Ein Keloheinu. Ein Keloheinu, Ein Kadoneinu, Ein Kemalkeinu, Ein Kemoshienu, Mi Keloheinu, Mi Kadoneinu, Mi Kemalkeinu, Mi Kemoshienu, Nodel Eloheinu, Nodel Adoneinu, Nodel Malkeinu, Nodel Moshienu, Baruch Eloheinu, Baruch Adonenu, Baruch Malkeinu, Baruch Moshienu. Atahu Eloheinu, Atahu Adonenu, Atahu Malkeinu, Atahu Moshienu. Shabbat Shalom.
choir sometimes sings it, so I'm not very good in singing the